Assalamualaikum pemirsa semua, apa kabarnya nih? Semoga dalam keadaan sehat dan bahagia dimanapun Anda berada. Kali ini channel Sumber Manfaat akan memberikan tips cara mengobati batuk berdahak atau batuk kering. Cukup saja ambil bunga belimbing wuluh ya, seperti ini. Karena bunga belimbing wuluh ini dipercaya pada zaman dahulu, pada zaman nenek moyang, karena dibuat sebagai ramuan herbal alami atau ramuan tradisional. Nah teman-teman, ketika ada batuk berdahak, batuk kering, pasti secepatnya Anda minum obat. Nah obat itu jika dikonsumsi sesering mungkin akan mempunyai efek samping yang tidak bagus untuk kesehatan kita. Nah cukup ikuti cara saya teman-teman. Nah, sediakan wadah, lalu masukkan bunga yang sudah dicuci terlebih dahulu. Lalu masukkan dan tambahkan 1 gelas air ya. Kemudian direbus sampai mendidih, berubah warna menjadi warna ungu. Setelah itu saring ke wadah gelas ya teman-teman. Lalu tambahkan gula batu secukupnya saja. Lalu masukkan ke dalam rebusan bunga. Nah, saya aduk sampai tercampur ya teman-teman. Nah, bunga belimbing wuluh selain itu mempunyai banyak kandungan vitamin A, vitamin C, dan B kompleks, dan juga banyak mengandung mineral seperti fosfor, kalium, dan zat besi di dalamnya. Nah, saya pakai cara ini karena bermanfaat untuk batuk berdahak, batuk kering, dan juga aman dikonsumsi Anda yang lagi batuk ya tentunya. Dan minumlah pada saat anget-anget kukuh ya teman-teman. Minumlah 3 kali sehari sampai batuk Anda sembuh. Nah teman-teman, jangan lupa dicoba ya pada saat Anda batuk. Ramuan ini sangat aman untuk tubuh kita. Semoga video ini bermanfaat untuk kita ya, apalagi Anda yang sedang sakit. Sekian, terima kasih. Salam sehat selalu. Assalamualaikum untuk semua.